Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, nuima nar-awr nuima baw-eu garkawv mae. Teumirnae, nuima nar-awr nuima baw-eu jeq-anr aqjox-aer yajanr ta laer dzawgeuf ma de. Aerkhawf, garkawv heudeuq maqjaw minav-aer tiqkhaeq yawqjawr navluf narhaq luf-eu deuq-anr dawqcawq puq-awr, dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Guiqlanq huiqma. Nawmaf yawqjawr navluf narhaq-eu deuq, Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq hawr-eu, bawle yale-eu nuisar bi of-eu guiqlanq yanya taef-a. Tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, aqjeq janr-eu maqkaq, aqjeq mr-eu maqkaq, yawqha-euq nuijan-anr nae ir-eu taefmae. Nuijan anr-eu lafkhoer noeqtmq-awr mr nar, sar nar, noeqtmq-eu lof-aer yaya-eu jeq-anr, yageuf-eu jeq-anr tae mir nya mae. Aerkhawf, tiqjeq-iq maqmr maqsar-aer noeq-eu taef-aer noeqtmq nae-aq, tiqjeq-iq maqya nya-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-iq maqya geuf-a. Noeqtmq-eu lafkhoer yanya ni mrcaw sharcaw-eu yalaejae-eu mae. Teugar durni, Miqyaer dawqkawq-anr yagaq ngae, ngar aqjox-aer yamr-awr, aqjox-aer yadaef caw-eu nya laer sharnoeq sharnoeq-aer daefcaw mrcaw. Miqyaer aer-eu, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu deuq-anr aqyawf gaq ma laer aer-eu mae. Laejae laejae-aer ngaq-anr pov-eu deuq-aq, ngaq-anr povmawr mae. Ngar-aq, pyurshuir myawqganq hawr-eu tsawrganr dov-eu bifnya ma. Tsawrzir gmq-eu bawle yale-eu jeq ngar jawrgar jav ma. Muiqdui dui-eu shuir navmaqtser poeq-eu jeq hawr-eu, shawrjaev ni ghae-eu pyur navmaqtser poeq-eu ngar nawmaf-anr bifnya ma. Ngar-aq, yawtsaq yawdawr garjawq-anr caw-awr, yawshuif yawdawr garma-anr ir-eu ma. Ngaq-anr gaq-eu deuq-anr smrmuiq bimuiq lar-awr, aqyawfmaf-euq nymr-anr pyurshuir duqganq biganq lar-awr, bibyan lar ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer-anr jeqhu pov-awq. Nawr mawf-eu jeq, nawr loq-eu jeq, jeq nan paw caw tae lar taef-a. Teubaqda nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr naqbawr narhaq-eu taef-aer taqpyeuf-eu. Yagaq nar, jan-eu lafkhoer, noeqtmq taq-eu lafkhoer, yangae keuvni laejae laejae-aer daef ghae-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, nuima nar-awr nuima baw-eu garkawv, nuima nar-awr nuima baw-eu jeq-anr aqjox-aer yajanr ta laer dzawgeuf ma. Heu lafkhoer aqdui-anr ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, shiqshaq jir-euq gar pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, byaerdzae yaf-awq, taqcu huiq. Smr jeq tiqjeq-aq, yawyanr lafkhoer taqdaef. Oeq jeq tiqjeq-aq, yawdoer jeq dovlar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr iqbax taqtaq. Heu ngaq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq aqdui ghovshaw nyani, Jarlif aqdui-anr tiqdeuv sar-ir tiqdeuv par maeqnaeq laf-eu mae. Nuima nar-awr nuima baw-eu garkawv aqjox-aer nga laer aernar, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 31, 32-anr hawsher. Aqcawq-anr nuima nar-eu, aqcawq-anr nuima baw-eu, aqcawq-anr nuima paer-eu, iqdaeq iqcae dov-eu, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer kharngaeq kharaer mawf-eu lof-aer ngaeq-eu aer-eu heudeuq mae. Teumirnae, heudeuq dawqtawvluf-anr ya byaerdzae jir-euq mae. Aqcawq-anr coeqler civler ni janrmawf-eu yawqjeq navluf-anr byaerdzae yaf-awq. Tiq ghaq tirghaq yawkaq yawmuiq jeq mr-awq. Nawmaf-euq iqbax Miqyaer Kali-anr ghoe-awr pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima nar-awr nuima baw-eu jeq-anr aqjox-aer yajanr ta. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 15 lafkhoer hawsher. Heu-aq, shiqshaq jir-euq gar pyeuf mae. Nawmaf caedzaq-awr tiq ghaq tirghaq kawf saef dzaq nar, nawmaf cawv-ir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir-euq nuikhanr baqdanae mr-eu shar-eu deuq byacaevni dovlar-eu mae. Aqjeq-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr aqjeq-aq, khaqmiq sheu-eu, maqmuiq maqshawr, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu, khaqdzerzaq yaqmiqzaq yawkaq maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu, tiqjeq hawr-eu, lawrlawr saersaer-aer tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, tiq ghaq tirghaq muir-eu caedzaq-eu, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir juir-aer caegeuf pyaergeuf-eu, armaf birpav birpav-aer ghawq-ir ghae-ir-eu, aqcawq-anr myavnav-eu jirbaq dawryaef-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq-aer bawq-iq ghae-eu mae. Teulof-aer ghae-eu deuq mr-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a laer aertaq-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq byaerdzae yaf-awq. Taqcu huiq laer aer-eu mae. Nawmaf yawmuiq-aer yanr-awq. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 15 lafkhoer hawsher, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqya byaerdzaeni yanr-awq. Khaiq duidui-eu bawvduv maerlar-awr, aqyawf-euq dof khoer nae aqcawq-anr lavbanq lavmuiq-eu lof-aer, tiq ghaq-iq taqbi pyeuf-eu. Yanr-awq. Maqyanr nar, armaf armur murlan-anr dovlar taef-a. Smr jeq tiqjeq smq kawv tiqkawv, 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 9 hawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq yawshaef lafkhoer jawrluf ma laer aerkhawf, Kalizaq cawqcawq byae nar, yawshaef lafkhoer maqjawr-a. Yawyanr lafkhoer jawrluf-a siq. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq tsawrhaq pyeuf-eu Kalizaq cawqcawq maqgaq maqghoer nya-eu mirnae mae. Aerkhawf, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer Kalizaq cawqcawq gaq-eu tsawrhaq, Kali-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer jawr-eu tsawrhaq, yawshaef lafkhoer jawrgar aqcawq mawr ngae, aqcawq aqyawf baqdanae iqbax mr-eu jeq byov-ir jir-awr, iqbax mr-eu jeq maqjav. Aerkhawf, yawqha-euq cawq Kalizaq-anr byae-eu tsawrhaq, yawyanr lafkhoer jawrluf mae. Yawyanr lafkhoer can-awr, yawqha aqgar irluf-eu garkawv yawqha maqsiq nya-a. Aqjeq mirnae aernar, yawyanr khoer-aq, aqyawf-anr myavbaef bibaef ir-euq mae. Teu uqtaf, yawyanr lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-anr naef Saqdaq lavcoeq-awr, yawshaef-anr maqbi mawr nya. Yawshaef-anr maqbi mawrni, yawyanr jeq nae daeqkaq taq-awr, yawyanr mrmyawq taef-aer bimr-awr, yawyanr lafkhoer taef-aer bidaef-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, yawshaef lafkhoer jawr-eu mirnae, yawyanr lafkhoer yaftaq-euq yawqjeq navluf-anr mawrnya-eu mirnae, iqbax maqmr-a. Miqyaer yawtsaq yawdawr khawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer jawr-eu mirnae, Miqyaer zaq yawqghaq navluf Miqyaer lof-aer yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr lafkhoer yajawr mae. Teubaqda nae, Kalizaq yawqghaq navluf Kalizaq cawqcawq yaghoer yagaq mae. Miqyaer-aq, gaq-eu jeq pyeuf-eu Miqyaer mirnae, Miqyaer zaq Kalizaq yawqghaq navluf yaghoer yagaq-eu mae. Yawjeq majeq aerngae, siqloer ka nar, arsiq siqloer yasiq le mae. Saqpir ka nar, saqpir yasiq le mae. Saqpir ka-euq gar marheu arsiq maqsiq le nya-a. Siqkhof ka-euq gar mardae maqsiq le nya-a. Teulof-aer dur mae. Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf, Miqyaer ghoer-eu gaq-euq ghaq pyeuf-eu lof-aer, Kalizaq yawqghaq navluf yaghoer yagaq mae. Miqyaer yawshaef lafkhoer jawr-eu lof-aer, Kalizaq yawqghaq navluf yawshaef lafkhoer yajawr mae. Teumirnae, teugar Miqyaer-euq zaq laer aer-eu mae. Naef Saqdaq-euq zaq nar-aq, naef khaiq-eu lof-aer khaiq-awr, naef doer-eu lof-aer doer-eu dof-eu mae. Aqcawq-anr guqjaq guqdawr-eu, aqcawq-anr myavnav-awr caedzaq-awr, aqcawq-euq myawq-anr lurgeuf caegeuf-eu taef-aer pyawq-eu mae. Maqmr maqshar maqkhawf maqdawr nanr gar geufle jaqle ngae, yawmuiq taef-aer geufmawf-awr, aqcawq-euq myawq-anr khoeq-eu aqcawq-anr saef-euq mae. Teumirnae heugar hawngae, naef-euq zaq naef doer-eu dof-eu lof-aer doer-awr dof-eu mae. Dofkhav-eu arlawr uirkhaq puir lof-aer dur-eu mae. Uirkhaq puir nae tovshaw nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqdaef ir-a. Yashir mae. Aqjeq mirnae, dofkhav-eu mirnae mae. Teulof-aer durni, naef Saqdaq dofkhav-eu arlawr dur mae. Naef Saqdaq-euq dof yawler-awr shir-euq tsawrhaq, saflar shir-awr shir-eu mirkhanq-anr ya ir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae yanr-awq. Daefngae nae yanr-awq. Maqyanr nar, kakhof-eu jeq maqya nya-a. Saflar yadaef-eu zir yawshuif khawf maqya nya-a. Nuisar of-eu jeq khawf maqya nya-a. Aerkhawf, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq nar, Yeqsur nae aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq nae shir-eu dof aqdui-anr dawvanr taq-euq khoer yurdov dzae-awr, saflar yadaef-eu jeq dawv-anr parnaeq laf-euq mae. Teumirnae, Yeqsur Kali lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq Kalizaq cawqcawq yaghoer yagaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, oeqkawv tiqkawv, Dawqdaq yawhuiq 26, yawnyir 24, 26 lafkhoer hawsher, heulof-aer aer-eu mae. Tsawrmuiq janrgeuf-eu deuq yawqha-euq nuinoeq yawdoer-anr dawqmuiq nae daeqkaq-eu mae. Yawmuiq-anr dur khawf taqjan. Yawqha-euq nuima lafkhoer yawdoer janrmawf-eu jeq byan kharluf-eu mae. Yawmuiq janrgeuf khawf, aqyawf mrdov laf-eu yawdoer jeq-anr yawqghaq navluf byacaevni yamawr taef-a. Aqcawq-anr lawrjmr khmr-eu tsawrhaq yawqhar yawqha khmr paf taef-a. Mirbyav ngawq-eu tsawrhaq yawqhar yawqha bibyav taeqsaef taef-a. Nawr aqcawq-anr maershuir shuir-awr yawdoer janrnaeq mawf nar, nawq-euq lafkhoer aqyawf-anr byae-eu nuima jeqhuq yabi anr-eu mae. Jaqmyawf myawf-eu jeq-aq, yawcawv jeq taef-aer yabi dovlar-eu mae. Heulof-aer dur mae. Tanqkhof tiqsiq lafnyir paw haw nar yawmuiq mae. Aerkhawf, tanqkhof teusiq maqdeuv pav nar, lafkhoer paw marnar nar-eu aqdui maqsiq nya-a. Yawmuiq nga laer noeq-awr pyavtaq-euq lafkhoer paw marnar nar nar, lafnyir paw tiqnan-aq nardov le-awr yabuf ir-eu mae. Teungae khawr-eu tanqkhof heusiq-aq, yawmuiq nga laer dur-awr pyavtaq-euq ghaq ghawqcawv cawv-aer nga. Lafkhoer paw marnar nar-eu lawhawr ngaq tawr pyav-awr irkanr pikhof taqlef-eu-aq, doekhu ni mir-a. Yawbae nae yasiq-eu lawnmr-aq, maqpyav khoflef-eu yawmuiq beu tawr. Ghawqcawv cawv-aer ngar teubeu, lafnyir paw hawngae khar boe-aer muiq-eu mae. Teubeu, dawr nga dawr, aqsurghaq janya-eu laer nawr ya aer-awr yabaf dzae taef-a. Dawqdaq yawhuiq 10 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, byae-eu jeq yur yaf taq-euq tsawrhaq jaqmyawf myawf-awr, yawdoer ja byan-eu tsawrhaq aqdzawq mae. Dawqja myaq gar iqbax dovlar-awr dawqtmr cuiv-eu tsawrhaq yawganr mae. Tsawrmuiq dawq pyur navmaqtser poeq-awr, tsawrdoer-euq nuima arpoeq maqbaw-a. Tsawrmuiq tsawrjaq-euq dawq pu-anr mrcu-awr, aqdzawq argan-euq buqtov-aq, yawqhar yawqha lavsaef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bawle yale-eu jeq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae yale-eu mae. Kharmr kharsar kharya yanya-eu maqngeur-a. Aqdzawq deuq-aq, yawlaeq yawca jeq-anr caergha-awr, yawganr deuq-aq, yasiq tsawrganr-anr byawq gha-eu mae. Tsawrdoer deuq khoertav yawqha guvdzaeq-eu deuq keuvle-awr, tsawrmuiq deuq yawqha geufmawf dzaeq-eu jeq ya-eu mae. Jaqlaer laerma oe-awr, khaqyae-eu deuq-anr bawbyov dzaq ghae khawf, yawtsaq yawdawr-aq, zifdan ni yadaef yajawr mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, ngaq kawv tiqkawv-aq, Dawqdaq yawhuiq 19 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, aqcawq-anr iqbax taqtaq laer aer-eu mae. Yawqha buqtov maqnya-aer saqle yanqle ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr iqbax taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 12, 13 lafkhoer aer-eu, Aqda Erbav yawqha nae mr-euq yawlaeq-anr maqhageuf-aer, aqcawq-anr daeqlaef-eu mae. Miqyaer aqnyaf dzerzaq-anr yawmuiq-aer aernaeq taq-euq mae. Eqdeq yarkmr lafkhoer bawr-eu arsiq arbawr tiqbawr-aq, saflar yadaef-eu arbawr mae. Tiqbawr-aq, iqbax pyeuflar-awr yashir-eu arbawr mae. Aerkhawf, naef Saqdaq murjur jur-eu baqdanae Erbav tawvler-awr, yashir yanar yasaq yazanq-eu bawr-eu arsiq pyav-awr dzaq-eu mae. Miqyaer uqcif tawqpaw aqnyaf dzerzaq jawr-eu yarkmr-anr oe-awr, Aqda-or, Erbav-or laer kurle ngae, oq maqtoq peuqni jur yaf taq-awr jawr-eu mae. Nawnyaf ngaq nae taqja laer aer-euq bawr-eu arsiq dzaq te lor laer narhaq ngae, Aqda aer-eu, Nawqnae ngaq naeq-aer bijawr le-euq yamir ya heughaq teubawr-eu arsiq pyav-awr bidzaq laf-euq mirnae dzaq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Nawr aqjeq ghae-eu laer pyavnaeq-awr bidzaq te laer Miqyaer Erbav-anr narhaq ngae, arlawr tiq mawr lar-awr, teubawr-euq arsiq pyav-awr dzaq khawf maqya shir-ar laer aer-eu mirnae, ngar pyav-awr dzaq-eu ma laer aerkhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqda khawr-eu Erbav-anr hawngae, ngar yawlaeq mir-a laer, mrlaeq ghaq ma laer maqaer-a. Aqda Erbav-anr daeqlaef-awr, Erbav arlawr-anr daeqlaef-eu mae. Teumirnae, nymq-mr aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, Aqda Erbav-euq paeqyar-anr cantae-eu mirnae, yawqha arnavni laeq khawf, yawqha-euq yawlaeq-anr maqhageuf-aer, aqcawq-anr daeqlaef-eu mae. Miqyaer aqyawf nae aer-euq dawq-anr maqnarhaq ni, Aqda Erbav iqbax mr-euq mirnae, maqnarhaq-eu arpoeq, shaq-eu yanq-eu, yanar yagawr-awr yashir-eu jeq caw tae le-awr, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq shir-eu jeq-anr maqcaev buq nya-aer, yanar yagawr yashir-eu mae. Miqyaer Erbav-anr aernaeq-eu, Nawr zaqnanq khar ciq ngae, yawqpov navluf uqma yanar mae. Aqda-anr khawf aernaeq-eu, Nawr nawq-euq zaq khawr-eu miqzaq mrcur-eu gharduq kuqpyur kuqcar jurni, nawq-euq kuqpyur kuirma-anr jav saef-ir ngae keuvni, nawr yamr yashar saef mae. Teunavni maqmr nar, nawr maqya dzaq-ar. Nawq-anr mirtsaq saeqjaev taev-awr, nawq-anr ngaq-euq saf baw anr-awr bidaef-eu ma. Tiqnan keuvlar ngae, nawq-euq ghawrmawr mirtsaq saeqjaev mirnae, mirtsaq-anr yabif khof mae. Teungae nan maqkeuv lar nmr kaq keuvni yamr saef le mae laer aernaeq-eu mae. Miqyaer arlawr khoermawr khawf aernaeq-eu, Nawr khawf iqnan taf nar, nawq-euq aqkuir taqpar tsov-or. Uqma nae joejoe-aer cancan-aer mirtsaq saeqjaev yadzaq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr iqbax taqtaq. Yawqha yawlaeq aqcawq-anr taq daeqlaef. Miqyaer-anr gaqma laer aer-eu khawf, aqyuif aqnyir-anr muir nar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Yawqha mawrluf-eu aqyuif aqnyir-anr maqgaq nya nar, maqmawr khawf-euq Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya-eu. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr yagaq mae. Shaq-eu teudzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pi-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaerdzae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yuflar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaerdzae taq-awr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Biflaf-eu, oqsar.